burung perkutut yang bisa kulhu. Kulhu. Nah, nah, nah. Ini sudah beken, sudah. Kalau seperti ini berarti kutut ini sudah mulai berai. Ayo kulhu. Gak kelemir. Berarti sekali ini yaitu burung perkutut yang sudah berai dan sudah jadi. Nah, saya nyoba seperti ini kan. Jadi sekali ini terima kasih atas kunjungannya.